Shantir Bazar Bukaste Gnagai Sikhok Akarbari Ulo July Bari Amchaini lukurok saktharwi khoroknwino romkha khamitik mani bisikti horkutugo khokmani thanga ijifri jagai khari dongbani jorawo oto malkhungbai akobai ke romoi baikhora naimuthang khoro yapari rika Amchaini lukurok borokni yago Mankha gas cylinder rubber tei kwbangma mani khneiro Laithangnai kushu talromoi Shantir Bazar Bukastini Kurung amchayo belaino sikhok akari tongmani koksil samung kwbangma bodol khaklaiयै hormonago khogui tonglaikha koktisal hor kutugo hinke July barini madhya pilak amchayo pulok bomikni nokhugo khoknani bagai saktharka dolsa sikhokrok khorang khnamani ulo amchaini khoroksanotयै rifrik laikha sikhokrokno yagulo horni dam 933 tammani jorao July bari naka point amchayo TR08V 3313 lomborni khongsa auto malkhungo khamitikmani bisingtei khoroknwino romkha amchaini lukurok yagulo borokno baikhora naimuthangkhorni naimuthangrokno yafari rohorka borokni yago Mankha gas cylinder rubber khoboi khokjak kwbangma mani khneirok রাত্রে অনুমানিক সাড়ে 3টা নাগাদ আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আছে যে জুলাইবাড়ি আমাদের মোটরস্ট্যান্ড এলাকাতে একটা গাড়ি সহকারে 2জন লোককে ডিটেইন করেছে গাড়িতে এবং গাড়িতে একটা গ্যাস সিলিন্ডার রাবার শিট এবং রাবার স্ক্র্যাপ কিছু ছিল। তো তৎক্ষণাৎ খবর পেয়ে আমাদের পুলিশ ঘটনাস্থলে ছুটে যায়। পাশাপাশি Obunotei baikhora naimuthangkhorni osi Bisnuda Shaka o Patimungo romjaknai khoroknei onkha tulamura amchaini bapon pal bai baikhorani mothula sordar kabini noyonde phanke sungjakmani ulo baikhorani sojolmo khoboi tebo kusuno korongjak tongmani kokno ma Shaka khogoi paimani ulo July barini salbagan amchayo malayei khokmani manwirok bagai nalaidani kok tongmani borok amchaini lukurok saktharma taratei wansukmatei samung chariwi manliya sikhok rok Bureau Report News Now